Azul fell-awen. Merḥba yes-wen ar tedwilt-nwen, Lqahwa n Dda Qasi, Lqahwa n Telwit. D lewqat anida nesqerdic, nḥeffeḍ, nelmed wagar-aneɣ timsal yeɛnan awal n Sidi Ṛebbi. Ad s-d-iniɣ i gma Henna Sufyan, tanemmirt-ik toujours imi ɣ-teldiḍ axxam-ik. Ad ɛeddiɣ ɣer sin inebgawen ɛzizen, inebgawen n lḥerma, gma Lyas akked gma Ibrahim. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen. Azul fell-ak. Azul a Racid, tanemmirt. Tanemmirt-nwen ula d kenwi, tanemmirt-nwen ula d kenwi di ay ddun yid-neɣ akkagi, ay ṣebren yid-neɣ. Neḍmeɛ di Ṛebbi, nerra lewqat-agi gar ifassen-is. Ad nefk asawaḍ ar gma-tneɣ Yusef akked gma Nunur. Ad sen-iniɣ ɛeslama-nwen, azul fell-awen. Asawaḍ atan ar ɣur-wen i wakken i aɣ-d-tawim ccna-agi i ɣ-d-theggam. Azul fell-ak a Racid, tanemmirt-ik. Ccna-agi isem-is Ma yella Ṛebbi yid-i. D imeslayen i yura Karim Madi. Ttekkeɣ-as sslam mliḥ. Ma yella Ṛebbi yid-i, ulac d acu ara agadeɣ. Amin. Voilà. Ma yella Ṛebbi yid-i, anwa ara agadeɣ? S tezmert-is isbur-iyi, ur ttagadeɣ wayra. Xas ma ɣliɣ irfed-iyi, ar ifassen-is ad uɣaleɣ. Xas ma ɣliɣ irfed-iyi, ar ifassen-is ad uɣaleɣ. Sidi Ṛebbi d ameksa-inu, ur yettxaṣṣa kra. Nekk ines, netta inu, ur yettaǧǧa ara. Yettak-iyi-d asteɛfu, dima s idis-iw yella. Yettak-iyi-d asteɛfu, dima s idis-iw yella. Ar ɣur-i yeggar-d afus, d ameksa-w ttekleɣ fell-as. Mi fecleɣ refdeɣ afus, dɛiɣ ssawaleɣ-as. Fell-i talwit i d-yesrus, aɣbel-iw yerra-t ines. Fell-i talwit i d-yesrus, aɣbel-iw yerra-t ines. Dayen kkseɣ anezgum, kul ass yid-i yettili. F fell-i afus-is ittdum, ɣer lebɛid ḍeggreɣ tugdi. Gezmeɣ aẓar d wemcum, ṭṭfeɣ di Sidi Ṛebbi. Gezmeɣ aẓar d wemcum, ṭṭfeɣ di Sidi Ṛebbi. Ṭṭfeɣ di Sidi Ṛebbi. Ṭṭfeɣ di Sidi Ṛebbi. Ṭṭfeɣ di Sidi Ṛebbi. Amin. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Ken-ibarek Ṛebbi. Tanemmirt, Racid. C'est lḥaǧa yettucan mliḥ, mliḥ. Parce que ccna-agi yesmektay-d, nekkini personnellement, mi lliɣ, mi umneɣ kan ussan imenza di liman. Et tajmilt i Lmasiḥ, akken qqaren, nessali Lmasiḥ. Et puis, nebɣa aussi ad s-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen aussi, ama i win yuran le chant-agi, i wid i t-icnan di tazwara, et ça nous rappelle que du bon, que des bons souvenirs. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Donc, ad d-zziɣ ar satmaten, ad d-zziɣ ar gma Brahim akked gma Lyas. Brahim, il est toujours sous l'émotion et on comprend bien parfaitement. Ussan-agi twalam neḥka-d ɣef tmezgida, necrek-d ɣef tmezgida et tout. Ass-a, bɣiɣ, enfin, nebɣa nemsefham ad neḥku ɣef yiwet n temsalt anida d tiririt aussi, même i wid ur neẓri ara, neɣ wid i ɣ-d-isteqsayen ɣef wannect-agi, neɣ des fois wid i ɣ-yettakuzin ɣef wannect-agi, qqaren-ak tettuɣalem d imasiḥiyen parce que ttmuddun-awen iṣurdiyen. Akka, fkan-ak iṣurdiyen, tbeddleḍ ddin-ik, txedɛeḍ. Donc, ass-a, Lyas, ɣef iṣurdiyen. Est-ce que nezmer ad nebdu seg-k? Iṣurdiyen akked umasiḥi, iṣurdiyen akked tmezgida. Qu'est-ce que tu peux nous introduire? Qu'est-ce que tu peux nous donner par rapport à ça? D'accord, ad d-iniɣ lḥaǧa, ad bduɣ belli l'argent n'est pas tabou devant Dieu. Oui. Donc, ilaq ara ad nkukra ad nehder ɣef wayagi, axaṭer d ayen yellan, d ayen yettwaxedmen di Lɛehd Aqdim. Oui. Sidi Ṛebbi t-id-iḍelben i wegdud-is, d ayen i xedmen imasiḥiyen imezwura, asmi i yuli Sidna Ɛisa s igenni, d ayen yettwaxedmen deg umezruy n tmezgida, ama di Tefriqt Ugafa, ama di tmura nniḍen. Ad nẓer kan yiwet lḥaǧa, d Ṛebbi i ɣ-d-ittaken, u daɣen i nekkni ma nefka di tmezgida i Ṛebbi uma nefk. Ilaq ayakka ad t-nerr di lbal-nneɣ. Nekkni s imasiḥiyen. Nekkni s imasiḥiyen. D nekkni i yettmuddun i tmezgida. Nekkni i yettmuddun i tmezgida, deg wayen i ɣ-d-ittak Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yenna-k ma tefkem, fket s lferḥ i uxxam-iw. Ad ddmeɣ kan yiwen umedya, l'exemple, anda Sidi Ṛebbi ihder-as-d i Nnbi Musa, acu s-d-inna di Exode 25, verset 1 à 2, di tektabt n Tuffɣa, ixef wis 25, taseddart tamenzut ar tis snat, yenna-yas, tid-ɣer s trumit, yenna-yak, l'Éternel parla à Moïse et dit, parle aux enfants d'Israël qu'ils m'apportent une offrande, vous la recevrez pour moi, et tout homme qui la fera de bon cœur. Yenna-yas Sidi Ṛebbi, yenna-yas i Nnbi Musa, awit-d tukciwin-nwen, idrimen-nwen, s axxam-iw. S axxam n S axxam n Sidi Ṛebbi, lmeɛna-s anda i ttnejmaɛen, parce que idrimen akka d-yaweḍ wass anda ad d-nini anwa ad ten-id-iṭṭfen, i wumi ad ten-nesseqdec. Annect-agi yenna-yas de bon cœur. Ṛebbi ur yettḥettim ɣef yiwen ad d-yefk s nnig wul-is. Wala ma tefkeḍ lḥaǧa s nnig wul-ik, yebɣa ara wul-ik, qqaren-ak même kra ur tettaweḍ ara ar lebɣi-s. Donc, ur ẓid ara. Ad naf belli idrimen akka anwa ad ten-ifken, ad ten-ifk s kra n win yellan d lmumen, ɛla ḥsab lmeqdar-ines, ɛla ḥsab n tezmert-ines, ɛla ḥsab, xaṭer llan kra xeddmen, sɛan aṭas, zemren ad d-fken aṭas, akken i sen-ihwa. Yiwen ur yesɛi ara ad d-yefk ayen yesɛa. Twalaḍ d'ailleurs tameɣbut-nni asmi truḥ ad teɛbed Sidi Ṛebbi di temdint n Yirucalim, teddem-d 4 duru-nni tesɛa, tefka-t s axxam n Sidi Ṛebbi, axaṭer idrimen-akini ttwaxedmen i wigad iqeddcen di tmezgida, ttuɣalen ar tmezgida. Xaṭer timezgida seqdac-iten i wakken ad xellṣen lwaye, ad d-aɣen ttawil s wass ad telḥu tmezgida. Daɣenni, idrimen-agi zemren ad uɣalen ar wigad iḥwaǧen di tmezgida. Imasiḥiyen imenza, dans Actes 2, di lecɣal n Ṛṛusul, amek acu xeddmen ɛni? Ttelmaden awal n Sidi Ṛebbi, ttẓallan gar-asen, daɣen znuzun ayla-nsen bac ad ferqen gar-asen i win ur nesɛi ara. Twalaḍ la générosité umeɣbun gar-asen. Voilà. Twalaḍ, nekk cfiɣ zik, d lemtel. Asmi numen s Sidna Ɛisa, asmi nleḥḥu zik, ce qu'on appelait la communion fraternelle, nettemlil akka d atmaten, nxelq-d gar-aneɣ une caisse. Neqqar-as caisse de solidarité. I wacu-tt tagi? Xaṭer gar-aneɣ llan lɛibad ssufɣen-ten-id imunen-nsen seg uxxam sakit. Ɣef ddemma n liman. Ɣef ddemma n liman-nsen. Umnen s Sidna Ɛisa, ba yenna-yas baba-s, soit ad teqqimeḍ am nekni, am nxeddem zik, neɣ ffeɣ seg uxxam. Yeffeɣ-d win, amek ara s-nexdem? Anda iruḥ? Anda iruḥ? Dɣa neṭṭef-it en charge. Eh ben, idrimen-nni, ça lui servait bac akkenni nettaɣ-d lmakla, bac akkenni, ben, iḍes iggan ar watmaten d tiyessetmatin. Donc, annect-nni iɛawen-it i wakken-nni, xas akken ciṭ i d-nejba, meɛna annect-nni iɛawen gma-tneɣ-nni, wakken ad ixemmem une situation iman-is, anda d-yufa lxedma par la suite, et puis donc, isellek iman-is s wayaki, s la solidarité-agi, la générosité-agi. C'est-à-dire, xaṭer deg zwar-aɣ-d belli ma ttmuqarnen-aɣ-d, ttmuddun-awen iṣurdiyen i wakken ad tuɣalem d imasiḥiyen, mais ma yella fehmeɣ-d bien, d nekkni tura, nekkni s imasiḥiyen i yettmuddun iṣurdiyen s axxam n Ṛebbi, c'est-à-dire gar tejmaɛt d watmaten, i wakken ad ten-nessexdem i ttawil n lemɛawna, ad tefkeḍ i umeɣbun ad yečč, ad txellṣeḍ ma d trisiti, ad txellṣeḍ aman, ad txellṣeḍ lekra, aṭas n les charges i yettilin. Tiktabin. Voilà, tiktabin, d les CD, d ayennat, xaṭer kulci akka i ma nwala akkagi, mačči baṭel akk i d-yusa wannect-agi. Donc, c'est-à-dire, ur ttmuddun ara iṣurdiyen i wakken ad nuɣal d imasiḥiyen. Contraire, nekkni ad nesselmad, ad as-neqqar i yiwen ma tuɣaleḍ d amasiḥi, ad tesmuddu. Yerna iṣurdiyen ad kfun, voilà, kra imuddun, voilà. Kulci ad yefnu, ḥala, voilà. Ḥala liman kan akked Ṛebbi ad yeqqimen. Gma Brahim, keččini d ameksa, pasteur, berger dans une église, et tesɛiḍ aussi l'expérience par rapport à ça, donc on aimerait bien ad tt-id-tcerkeḍ. Tanemmirt a Racid. Nekkini ad smeɣreɣ ciṭuḥ, ad dduɣ deg wawal-agi n Lyas, yeɛjeb-iyi mliḥ mi d-yenna nexdem-d yiwen usenduq. Senduq n ttaḍamun. Caisse de solidarité. Gar-aneɣ. C'est pas moi qui l'ai dit, hein. Non, mais c'est ça. Ouais, c'est très sage, c'est très sage. Ma nettmuqul la sagesse, Tektabt Iqedsen iqqar-ak, tout est vanité, hein. Ouais, kulci ad yefnu. Même ad nini as-fkiɣ i Ṛebbi. En fait, quand on creuse, ur s-fkiɣ ara i Ṛebbi, xaṭer netta i d-yefkan kullec. Kulci yekka-d sɣur Sidi Ṛebbi. D acu kesbeɣ ur t-id-ṭṭifeɣ ara sɣur-s. D acu sɛiɣ ur t-id-ṭṭifeɣ ara sɣur-s. Donc, en fait, je lui redonne une partie de ce qu'il m'a dit, de ce qu'il m'a donné, pardon. Hein, fkiɣ-as kan, donc, iqqar-d, il faut pas que ça soit un tabou, l'argent, mais malheureusement, ça reste un tabou. Nekkini d amasiḥi, ḥemmleɣ Ṛebbi, ḥemmleɣ Ameɣlal. Donc, bɣiɣ ad dduɣ i wakken leqdic n tmezgida ad teddu akken ilaq. Ulac yiwen i d-yennan ilaq s lebɣi-w, s lebɣi. Yelha. Ilaq s, xaṭer llan kra qqaren-ak ayɣer. Nettxelliṣ yakk les impôts. Oui. Leɣrama. Bon, les impôts, ssnent, timɣarin ɣur-neɣ ssnent acu meqqar les impôts. Mais t'es obligé, de toute façon. Oui. Ur s-teqqareḍ ara, xaṭi, aseggas-agi ur ttakeɣ ara leɣrama. Non, t'es obligé. I leɣrama-agi, ayɣer? C'est pour quand même, i wakken ad nɛawen imeɣban n tmurt, i wakken ad nexdem, il y a des projets quand même à faire, heureusement, il y a quand même cette sagesse-là. Fac tagi, timura merra amek teddunt, si tira iqedsen i d-iffeɣ kullec. Ula nekkni, même di tudrin-nneɣ nxeddem akka, comité. Cfiɣ, nekkni taddart, akka i d-nejmeɛ, nxeddem tiliwa, iberdan. Tout à fait. Nxeddem abrid, des volontariats et tout. Akka tiwizi, qqaren même tiwizi. Tiwizi, ouais, tiwizi. Tout à fait. Ad nejmeɛ, Mais ad d-uɣaleɣ nekkini, ɛni, la dîme-agi, tukci-agi n yidrimen di tmezgida. Llan widak iqqaren-ak, lɛahd aqdim i ɣ-d-yennan ilaq ad nefk. Lɛahd ajdid, yessufeɣ-aɣ-d Sidna Ɛisa si lɛahd aqdim. Tma, dayen, lɛahd aqdim ilaq ad txedmeḍ lefɛal-inek i wakken ad tesɛuḍ tudert tajdidt, i wakken ad tettwaselkeḍ. Ma d Sidna Ɛisa, yenna-yak xaṭi. Ass-agi-nni, win yumnen yis-i, ad yesɛu tudert. Acu yenna-yak, la loi telha ad tt-tḥerzeḍ deg wul-ik aussi. Ur s-qqar ara aql-i tebɛeɣ Sidna Ɛisa, dɣa ayen d-yenna Sidi Ṛebbi merra di Lɛehd Aqdim, ça marche plus en fait. Non, au contraire. Xaṭer di Lɛehd Aqdim, yenna-yas i Musa, ilaq ad tqadreḍ imawlan-ik. Sidna Ɛisa aussi, yenna-yak ad tqadreḍ imawlan-ik. Sidna Ɛisa, il va aller au-delà, le commandement qui est le plus fort, qui contient que l'amour. Yeqqar-as, ḥemmel mačči kan lɣir-ik, ḥemmel aɛdaw-ik. Lɣir-iw balak zemreɣ ad t-ḥemmleɣ, mais ḥemmel aɛdaw-ik. Yettma winna i yebɣan ad yekkes tudert, yezmer ad k-ineɣ, ilaq ad t-tḥemmleḍ. C'est pas facile, hein. Acu d ṛṛuḥ lqudus. Ulac wi izemren. D ṛṛuḥ lqudus. Mebla ṛṛuḥ Ṛebbi, mebla leɛnaya-ines, ur nezmir ad nini nezmer wanect-agi. Akked yenna-yak Lyas Gelli, di les Actes, le début des apôtres et tout, znuzun cci, ttawin-t-id à l'église. Netta yiwet teqsiṭ ack-itt, tinna Ananias akked Safira. Zenzen akal, akal-nsen, i wakken ad fken i tmezgida. Yiwen ur sen-yenna zenzet. Nehni yebɣan ad zenzen akal i wakken ad ɛawnen timezgida. Acu? Mi ara nwali taqsiṭ-agi, d'ailleurs, mmuten wigan-agi, mmuten. Win yebɣan, yeɛni, ad yesqerdec mliḥ imeslayen-agi, ad iruḥ di Lecɣal, ixef wis 5. Ayɣer? Axaṭer Ananias akked Safira zenzen i wakken ad fken lemɛawna-agi i tmezgida, lameɛna skaddben. S lekdeb. Tsemma yenna-yas Buṭrus, idrimen-agi d ayen i s-tezzenzeḍ, yenna-yas, ih. Alors, en fait, ils ont enlevé. Mais la nuɣal ar tidet, sɛan, yeɛni, lḥeqq, sɛan le droit, sɛan azref ad fken kan ayen i bɣan, lameɛna ilaq ad teskiddbeḍ i Sidi Ṛebbi dayagi. Axaṭer, mi ara d-nefk idrimen-agi, ilaq ad d-iruḥ akken i d-nenna zgelli seg wul. Ilaq ara ad nefk idrimen i tmezgida, axaṭer ilaq ad tefkeḍ, ad d-truḥ seg wul. Qqaren-ak ilaq ad tefkeḍ kan un dixième, taɛecrat. Ok, ad tefkeḍ taɛecrat. Ma sɛiɣ kter, ad fkeɣ kter, axaṭer seg wul ara d-yekk. On fait pas de comptabilité akked Sidi Ṛebbi. Ayɣer? Axaṭer tamezgida, ilaq ad txellṣeḍ le loyer, ma yella tuɣeḍ tamezgida. Ad txellṣeḍ la location, trisiti, ma yella tuɣeḍ tamezgida, ilaq ad tremboursiḍ les échéances de prêt, hein, ilaq, akken d-tenniḍ, aman, trisiti, le fonctionnement, ad tesɛuḍ, akken i k-yenna zgelli Lyas, asenduq n ttaḍamun i widak ara yeffɣen d imceyɛen si tmezgida-nni-inek, i wakken ma yella yiwen yehlek, ur yesɛi ara, ahan, tzemreḍ ad t-tɛiwneḍ. Dagi, en fait, c'est une solidarité, en fait. Donc, ilaq ad d-ruḥen, idrimen-agi ilaq ad d-ruḥen seg wul. Ilaq ara d-ruḥen belli ilaq ad tefkeḍ. Ilaq ad d-ruḥen seg wul, dayagi. Amin. Donc, cukkeɣ nekka-t-id akkagi, kfuɣ akked gma Lyas, gma Brahim, tu as pris un peu plus de temps. Awal aneggaru, a Lyas, ɣef yidrimen, Bɣiɣ ad d-rnuɣ tanqiḍt taneggarut, balak s azal meqqren. Tagi qqaren-as la transparence. Il faut être franc. Ṣṣfa, c'est-à-dire ṣṣfa. Ilaq ad teṣfiḍ ma tesseqdaceḍ idrimen n Sidi Ṛebbi. Tagi, devant Dieu et devant les hommes. C'est plus, déjà, ma neddem-d lmital n taddart-nneɣ, ad truḥeḍ ɣer taddart-ik neɣ ɣer taddart-iw, ad nesteqsi acḥal yellan di la caisse, ad naf idrimen acḥal yellan. Pas de problème. Acḥal yettwaṣerfen, pas de problème, parce que xeddmen des assemblées générales. Tagi d tuddar-nneɣ, mačči d l'église. Aladɣa, ttmenniɣ i wakken, même timezgidat, ad ddment leqrar i wakken ad ilint, i wakken leqdic-agi n yidrimen i ṭṭfent, i sqedcent, ad yili transparent. I wakken-nni, ayen, i wakken atmaten ad walin acḥal i d-jemɛen, ad d-fken tamuɣli-nsen acu les projets texdem l'église, ad ttekkin deg yidrimen-nni, deg way yettalasen, ad ttekkin comme une contribution. Am tura kečč di taddart-ik, nettak ukli, nettekki akk la caisse n taddart, nettwali anda i nettṣerrifen, balak ad nefk, balak nettu ur nerri ara rrif i l'évangélisation, balak ad d-nini ayen ur nerri ara, ilaq, ixuṣṣ-aɣ waya d waya. Donc, ayaki, balak llant tmezgidat ur zmirent ara ad s-rrent deg umkan, umeɛna, a win yufan ad yili xersum un comité restreint dans le conseil de l'église, deg ugad imqeddcen, xersum gar-asen, ad ferzen timsal-agi, i wakken ad sweslen la transparence akka tgerrez, i wad lḥun ar zdat deg wayagi. D ayagi kan i bɣiɣ ad d-rnuɣ. C'est important. Donc, numen llant tmezgidiwin i t-ixeddmen, llant ddeqs et tout. Et nekkni, taẓallit-nneɣ d akken ad ikemmel wanect-agi ad yettwaxdem, ad ṣebren, Malgré ttilin-d akkagi, des fois ur yettili ara umsefham, des fois yettili-net. Mais taẓallit-nneɣ d akken Ṛebbi ad yeddiriji yal yiwen, yal yiwet deg wannect-agi. Et ḥemmleɣ ayen din lemtel n Lmasiḥ mi yekcem akkenni ar s axxam n Zaki, neɣ Zaché. Zaché, Zaka s taɛrabt. Donc Zaché, mi yekcem akkenni ar s axxam-is, yenna-yas: "Ass-agi leslak ikcem-d axxam-agi." Muqel kan amek Lmasiḥ yerra idrimen au niveau du salut, c'est-à-dire yessaweḍ-iten alamma d leslak, c'est-à-dire ma yella ayen akkenni nettmuddu, neɣ ayen akkenni nekseb akkenni, nerra-t ddaw leɛnaya n Sidi Ṛebbi, cekkeɣ d lḥaǧa yelhan. Ṛebbi il n'est pas contre ma yella ad yekseb yiwen idrimen. Au contraire, awal n Ṛebbi yenna-yak ddheb d lfeṭṭa d ayla n Sidi Ṛebbi. Ddheb d lfeṭṭa d ayla n Sidi Ṛebbi. Ur ilaq ara kan ad kecmen yidrimen, ad syin, mačči ad ṭṭfen amkan n Ṛebbi, mais ad syin juste, axaṭer ur zmiren ad ṭṭfen amkan n Ṛebbi, amkan n Ṛebbi ines weḥd-s. Awufan nekkni s imasiḥiyen ad nini c'est un exemple, d lemtel i wid nniḍen, neɣ nekkni yelḥan di liman akkagi ciṭṭaḥ, ad nini d lemtel daɣen i yejdiden deg wannect-agi, deg wayen akk i d-nesla. Lmasiḥ il n'est pas contre ad yekseb yiwen isurdiyen. Yenna-yak d acu kan ur tezmireḍ ara ad tqedceḍ ɣef isurdiyen neɣ ad tqedceḍ ɣef Ṛebbi. Swa ad tḥemmleḍ yiwen, ad teǧǧeḍ win nniḍen, neɣ ad tḥemmleḍ win nniḍen, ad teǧǧeḍ amenzu-nni. Donc, kseb Ṛebbi deg wul-ik. Xdem kulci zdat Sidi Ṛebbi s ṣṣfa. Wala Ṛebbi yenna-yak xdem qbel ṣṣfa gar-ak akked Ṛebbi, mbeɛd ad txedmeḍ ṣṣfa akked yemdanen, axaṭer imdanen zemreɣ ad ruḥeɣ ad sen-d-beggneɣ aql-i wacu xedmeɣ, mais Ṛebbi ur zmireɣ ara ad skiddbeɣ fell-as. Awufan ad nelḥu, ad ngemmu, ad nuɣal d wid, ad nennerni akken qqaren di liman, ad nessiweḍ anida ad nefhem leḥwayeǧ-agi. Pourquoi pas ad nɛic am lweqt les apôtres, c'est-à-dire tellement tella tegmat, tellement tella leḥmala gar-asen, ulac wi sen-d-iqqaren awit-d isurdiyen-nwen. Ulac wi sen-d-yessawalen ad sen-yini awit-d isurdiyen-nwen, d nutni s yiman-nsen ttwalin lexṣaṣ di tmezgida, ttawin-d, ttmuddun-d kulci gar s iqeddacen-nni, iqeddacen-nni sselḥayen-t deg winna di ṣṣfa, di leḥmala, ttmuddun i win ixeddmen leḥwayeǧ-agi, mkul yiwen ad s-fken la tâche-ines, i wakken ad ssiwḍen, ad fken, ad ɛawnen ama d agujil, ama d ameɣbun, ama d aẓawali, ama d win d-isɛeddayen lewqat iweɛren. Donc, nekni ur ɣ-ttaken ara isurdiyen i wakken ad nuɣal d imasiḥiyen, lameɛna, xaṭer ur tezmireḍ ara ad taɣeḍ leslak. Tarwiḥt n umdan mačči d isurdiyen i teswa. Tarwiḥt n umdan teswa idammen n Lmasiḥ. Idammen ɣlayen n izimer n Ṛebbi ɣef umidag. Donc, nekni uzzlen fell-aɣ idammen n Lmasiḥ. Segmi neqbel Yasuɛ Lmasiḥ, Ṛebbi yennul ulawen-nneɣ, nefhem d akken ilaq-aɣ ad nemyaɛwan wway-gar-aneɣ ɣef ddemma n yisem-ines. Nessaram d akken tadwilt-agi tella d lbaraka, tella d ssebba i wakken ad tfehmem akkagi kra n tneqqiḍin yid-nneɣ, neɣ ad t-id-nesmekti, yelha-yaɣ ad t-id-nesmekti wway-gar-aneɣ, ad ken-neǧǧ di lehna n Sidi Ṛebbi, d lbarakat-ines, d lemɛawna n Ṛṛuḥ Iqedsen, wa ar tedwilt ad d-iteddun s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, ad s-nefk asawaḍ i gma-tneɣ Nunur. Azul fell-ak a Nunur, asawaḍ ɣur-k. Azul, tanemmirt a gma Racid, azul fell-awen, azul widak i ɣ-d-ittwalin. Ccna-yi s-iqqar Amidag, i yura gma-tneɣ, t-ibarek Ṛebbi, ad t-iwteɛ ɣer sslam, Karim Madi. Iqqar-as Amidag. Ɣef umidag frant tlufa, ɣef umidag din i t-nufa, i umidag si zik ittuhegga, i umidag si zik. argaz i umidag si zik ittuhegga. D izimer n Ṛebbi yettunefken d asfel, yusa-d seg yigenni, i ddnubat yessefcel, tudert ad tennerni, lmut ad tt-yemḍel, tudert ad tennerni, lmut ad tt-yemḍel. Ɣef umidag mmaren idammen-is, ɣef umidag yeffeɣ ṛṛuḥ-is, ɣef umidag yefka tudert-is, ɣef umidag yefka tudert-is, ɣef umidag yefka tudert-is. Seg rekku yemneɛ mi 3 yyam ɛeddan, ɣer lǧennet yettwarfeɛ, a ɣ-iheggi amkan. Kul win yumnen yes ur ifennu ara. Kul win yumnen yes ur ifennu ara. Amen. Merci. Merci. Tanemmirt. Tanemmirt i Yillu.